Halo, kita ketemu lagi. Kali ini kita nggak ketemu di hotel, tapi gua nggak bahas hotel, tapi kita ketemu di rumahnya Pipit. Oke, gue mau apa ya? Gue kali ini mau bahas mengenai program kehamilan ataupun promil yang Pipit yang gue jalani baru-baru ini. Pada dasarnya sih kita bikin video ini, gua tepatnya bikin video ini ingin memotivasi calon bapak ya, calon bapak di luar sana yang sedang berjuang juga gitu. Karena setelah gue lihat promil di YouTube gitu kan, kebanyakan itu dari suara perempuan. Nah kalau dari suara bapak-bapak ini gimana gitu kan, gue buat aja kan. Nah gini, jadi gue sama Pipit udah nikah 4 tahun ya, gue nikah 4 tahun. Terus 4 bulan ini, karena waktu di Ritz Carlton kemarin itu adalah NF gue yang keempat gitu kan. 4 tahun, selama 4 tahun juga itu ya kita masih berdua aja gitu, kita masih disuruh pacaran halal kemana-mana berdua gitu kan. Itu tidak menjadi masalah untuk gue sama Pipit, walau kadang-kadang kita merasa sepi ya rumah gitu kan, apalagi kondisi ponakan main gitu kan, rame gitu kan. Terus pada saat mereka pulang tuh udah sore sepi ya, berarti oke gitu. Jadi masalahnya kadang-kadang aja gitu. Dan kenapa gue ngambil kita mulai promil lagi di bulan Januari ini, karena ya mungkin saatnya kita serius promil gitu loh. Dengan cara mungkin maksudnya bukan cara, mungkin salah satu ikhtiar adalah Pipit nanti kerja. Jadi waktu nikah pertama, waktu pertama kali nikah tahun pertama tuh Pipit masih jadi ibu rumah tangga gitu kan. Kemudian mungkin dia bosan di rumah, akhirnya dia kerja gitu kan, kerja kurang lebih selama hampir 3 tahun dia kerja di situ. Akhirnya dia memutuskan untuk berhenti dan kita mulai promil lagi. Kenapa lagi? Karena promil yang di Bocah Indonesia kali ini adalah promil gue yang ketiga gitu ya. Mungkin di luar saya banyak baru 3, baru 4, baru 5 segala macam. Gue udah puluhan kali dengan macam it's okay gitu kan. Jadi paling nggak gue mau cerita gitu, di usaha kita yang promil ketiga ini, gue mau sharing gitu kan, sekaligus mau untuk jadi rekaman gue ya suatu saat nanti gitu, syukur-syukur bisa berbagi. Nah jadi singkat aja sih, promil yang pertama itu kita di rumah sakit Budi Kemuliaan dengan Dokter Hasan gitu kan. Yang kita temui adalah sana pada saat itu Pipit di USG, gue nggak lagi apa-apain gitu. Setelah hasil USG itu kelihatan kalau indung telurnya kecil-kecil gitu ya. Oke, kemudian dikasih obat segala macam, akhirnya sedikit membesar tapi belum memenuhi minimal gitu. Sampai akhirnya kita capek lagi, kita stop. Kemudian di tahun berikutnya kita mulai promil lagi tuh di rumah sakit Permata Hijau, milik Permata Hijau situ. Dari situ ada peningkatan daripada tindakan yang dikasih sama dokter Henry, yaitu gue dicek gitu, sperma gue dicek, Pipit dicek HSG dan gue dicek sperma. Gue dirujuk ke rumah sakit Harapan Kita. Pipit cek HSG itu di sana di rumah sakit Medikanya gitu kan. Setelah gue cek sperma, kita udah bahas janji segala macam, akhirnya dicek sperma. Alhamdulillah sperma gue katanya sih baik-baik aja. Ya gue juga pas terima hasilnya itu gue googling ya lumayan lah bagus gitu kan menurut gue pribadi gitu kan. Karena dokter Hendy cuman baca sekilas review, analisa, oh ya bagus kok gitu kan. Nah, pada saat Pipit dicek hasil HSG-nya, baru situ kelihatan hasil ronsennya bahwa ternyata dia salah satu wanita spesial di dunia ini, di mana 20% wanita mengidap rahim elektro, dan dia salah satunya. Dan itu setelah kita baca-baca sih tepatnya, itu salah satu kendala untuk memiliki, salah satu masalah susahnya memiliki keturunan, katanya seperti itu gitu kan. Tapi perkaranya kita nggak dikasih informasi yang detail sama dokter Henry, jadi kita berdasarkan googling, kita cari-cari tahu segala macam, dan ya sudah bisa keluar hasil HSG-nya di rumah sakit. Kulit nangis gitu kan ya. Gue berusaha untuk it's okay gitu kan, padahal gue juga ya lumayan kaget juga gitu. Oke, kita jalani. Dari situ kita bukan
bukannya makin semangat malah kita drop, kita malas gitu. Nah kemudian di tahun keempat ini mulai semangat lagi gitu kan. Akhirnya Pipit resign bulan November apa apa, udah dia bulan November dia resign. Jadi sampai dengan saat ini dia di rumah aja gitu. Terus nah awalnya gue ambil di Bocah Indonesia ini karena temen gitu. Jadi temen gue itu dia cek kehamilan gitu, dia merit bulan November, terus sekarang udah isi gitu ya. Bulan Agustus sekarang udah isi 4 bulan. Dia bilang sama gue gini, mas coba aja lu promil di Bocah Indonesia gitu kan, lu minta jadwal sama Dr. Thomas itu yang saat ini megang gue gitu kan. Dr. Thomas itu salah satu organ di rumah sakit Bina Medika Bintaro ya, tapi dia praktek di Bocah Indonesia. Bocah Indonesia itu khusus untuk program kehamilan. Akhirnya itu gue info ke Pipit ya kan, gue bilang nih coba lihat Bocah Indonesia, aku buka Instagram ya. Pipit buka, jadi gue tinggal tuh dia lihat dan segala macam ya. Selang sejam atau berapa waktu lah gue masuk lagi ke rumah. Dia bilang ya aku mau gitu kan, aku mau sambil di Bocah Indonesia ya, gue senang aja gitu kan, alhamdulillah gitu kan. Oke, kemudian kita buat janji, kita cari informasi di Bocah Indonesia itu seperti apa. Pipit sih semuanya yang urusin itu kan, dia WhatsApp segala macam. Akhirnya kita schedulein hari kedua mens gitu, tapi hari kedua mens itu jatuhnya hari Kamis kemarin, minggu kemarin, hari minggu kemarin. Terus tapi karena gue cek sperma juga dan kayaknya waktunya mepet gitu ya, kita bisa dibilang bisa scheduling kok bu hari kedua, ketiga ataupun keempat menstruasi gitu. Hari keempat itu jatuhnya di hari Sabtu. Sabtu jam 10 gue scheduling sana gitu. Kita ambil paket yang 4 langkah itu, konsultasi dengan 2 dokter, periksa USG rahim ya, sama gue cek sperma. Oke, jadi ini adalah promil kita yang ketiga di Bocah promil yang ketiga lokasinya di Bocah Indonesia. Yang pertama di Budi Kemuliaan, yang kedua di Permata Hijau, yang ketiga baru di Bocah Indonesia. Oke, bismillah kita jalan ke Primaya di Tangerang. Jadi lokasinya yang gak jauh-jauh amat sih ya, lumayan lah gitu. Setelah itu kita daftar di lantai 7 rumah sakit Primaya di belakang. Pas lift terbuka, kita jalan langkah segala macam, ternyata banyak banget pejuang garis 2 di sana. Gue sama Pipi tuh ngerasa di situ tuh secara atmosfer tuh kita kayak bukan cuma lu doang, banyak sana tuh yang berjuang gitu kan. Ayo semangat kayak gitu. Terus gue mau senyum aja. Daftar, nama kita udah dari sana. Nah, kita ambil ambil program yang 4 langkah itu, disuruh duduk. Setelah itu kita dipanggil, terus gue cek tensi darah segala macem, terus dikasih lah cup gitu kan untuk cek sperma gitu kan. Itu mau usah dijelasin kali ya, pokoknya kondisinya seperti itu. Gue cek sperma di ruangannya enak banget sih. Ya ruangannya enak, udah lah itu mantar aja gue ceritanya. Setelah ada gitu kan, setelah hasilnya keluar, gue udah mengeluarkan sperma. Akhirnya gue bersih mandi segala macem, pencet bel, nanti orangnya ambil gitu kan. Jadi kita keluar lagi, nunggu lagi nggak lama. Terus kita jam 11 sampai jam 12 itu Dr. Thomas datang gitu ya. Memang jadi tuh gue scheduling jam 10 gue ambil sperma, jam 12 jam 1 untuk ketemu Dr. Tiara atau Dr. Thomas. Yang ketiga baru analisis sperma. Oke, itulah kurang lebih kita hampir jam 4 di sana gitu. Hampir setengah harian. Habis cek sperma, bukan cek sperma, habis keluarin sperma, nunggu Dr. Thomas. Itu udah mau jam 12 ya, kita keluar makan dulu. Akhirnya kita keluar makan, di situ jam 1 balik lagi ketemu Dr. Thomas, konsultasi gitu kan. Konsultasi di situ Pipit di transvaginal lagi, dilihat kondisi rahimnya gitu. Kondisi rahimnya kata Dr. Thomas masih bagus gitu kan. Bagus nih, bersih segala macam gitu kan. Kita nggak ngomong apa-apa, kita nggak mau kasih tahu kalau rahimnya dia retro gitu kan, kayak gimana aja. Terus tapi agak bengkok ya, nah gitu dia bilang kayak gitu.
baru tuh pipi kita. Iya ya dok gitu kan, rem aku retro dia bilang gitu kan. Oh iya, isinya tuh santai banget gitu kan, sementara momok di gue sama pipi tuh kayaknya rem retro tuh serem banget gitu. Dia bilang, terus gue bilang tapi bisa kan dok alami, gue bilang gitu. Bisa, kenapa nggak bisa, dia bilang gitu kan. Karena aku yang retro gitu kan, hamil alami bisa kok. Di situ tuh kayak pipi tuh kayak kayak dapet udara segar gitu kan, kayak dapet berita segar. Dia makin semangat banget gitu kan. Gue itu sih, cuman gue ngerasain dia kalau udah gitu semangat gitu kan. Iya soalnya kita kemarin nggak ada kasih tahu di tes segala macam. Iya dok, kita tahunya kita googling segala macam, dia bilang itu oh bisa kok segala macam. Ya kayaknya kalau ahlinya yang ngomong tuh kayaknya enak banget gitu kan. Setelah itu keluar, bukan keluar, hampir mau selesai, nama gue dipanggil panggil kan, bapak Edi gitu kan. Terus gue bilang sama suster, kan ada pertemuan sama susternya, itu saya suster gitu kan. Susternya keluar, ini pasiennya di dalam gitu kan, pokoknya kurang lebih kayak gitu ya. Oh iya udah tuh, nanti gue asesmen nama gue keluar, dan selanjutnya konsultasi dengan dokter Tiara gitu kan. Nah, di dokter Tiara ini kan waktu kemarin gue eksperimen di rumah sakit harapan kita itu kan nggak ada apa-apa kan, nggak ketemu dokter andrologi. Ketemu lah gue dengan dokter Tiara kan, hasilnya udah keluar, kasih. Terus dia bilang, sebelumnya udah pernah cek sperma, udah gitu kan. Katanya gimana, ya katanya sih bagus-bagus aja dok gitu kan. Oke, setelah itu tuh dokter Tiara baca gitu kan, iya pak ini minimal segini, bapak punya segini gitu kan. Minimal itu 15 juta, tapi punya gue tuh hasil gue tuh 17, hampir mendekati minimal. Saya nggak mau gitu kan. Memang ternyata tapi udah googling sih, udah banyak cari tahu di Instagram tuh banyak yang bilang dokter Tiara tuh nggak mau yang mepet gitu kan. Walaupun jumlah sel sperma gue itu di atas rata-rata gitu kan, minimal itu 15 menurut WHO, tapi gue itu 17. Nah dokter Tiara nggak mau yang kayak gitu, cek sperma lagi gitu kan. Dijadwalin cek sperma lagi, tau deh gue tau nggak tau deh tuh kapan gitu kan. Segitu cita-cita gitu kan. Dokter Tiaranya gini, yaudah pak, bapak sini kan, buka celananya sama celana dalamnya. Terus gue bengong, apa ini gitu kan. Gue nggak panik sih, gue bengong. Iya apa sini, terus dia ngambil jongkok gitu kan, ini bapak berdiri sini, buka celananya sama celana dalamnya. Terus gue tahu, dan gue udah tahu kalau ternyata dokter andrologi tuh kayak gitu ya. Jadi gue buka celana dalam gue sama tangan gue gitu kan. Gue pikir cuma sekedar lihat doang, ternyata dipegang dan dicek gitu kan ya. Cek bingung mau ceritanya. Dipegang itu kan, dia bilang ini istilahnya apa ya, istilah torannya besar nih gitu, tapi kenapa keluarnya sedikit gitu kan. Seharusnya ini gini gitu. Dan itu bukan cuma dipegang doang ya, dipecek gitu kan. Salurannya itu dipecek gitu nanti. Oke guys, lu nih calon bapak, kalau misalnya lu ke dokter andrologi, lu siap-siap aja lu bakal telanjangin sama dia. Gue orang banyak ngomong. Setelah ketemu dokter Tiara, setelah gue buka celana dan gue dibejek-bejek gitu kan, gue pakai tanah lagi, terus langsung diem. Jadi gue mau ngomong apa-apa, gue shock banget, gue kaget gitu kan. Dokter Tiara masih muda gitu kan. Aduh, tapi gue bener, bahkan gue setting saja gue nggak keluar dari ruangan dia gitu kan. Keluar gue nggak tahu yang lihat ekspresi gue pipit gitu kan, bahkan pakai masker kan. Masih juga dah gini aja setelah gue di astaga gue ngeliat. Oke, itu pengalaman gue dengan dokter Tiara. Dokter Tiara one day kalau ngeliat ini ya, saya shock dokter. Oke, setelah itu gue keluar dari ruangan, gue masih tunggu modus, kita ketawa-tawa kecil untuk ngetawain gue segala macam. Udah tuh ya, kita melakukan administrasi pembayaran segala macam itulah. Makanya kurang lebih 1-2an gitu sama biaya pendaftaran. Dan kalau misalkan memang belum ada pembuahan,
mens bulan berikutnya itu bakalan disuruh ke sana lagi ya mens kedua. Oh ya, di Dr. Thomas Pipit dapat resep minum vitamin D ya, minum vitamin D. Sebenarnya ada lagi vitamin apa gitu, folavit segala macam, tapi karena Pipit lagi minum black moss yang warna pink itu dah, pokoknya gitu lah, ditunjukin juga, emang kita sengaja tunjukin, oh boleh minum aja gitu kan, berarti obat ini coret, nah vitamin D aja dibeli gitu kan. Oke, itu Pipit dari Dr. Thomas dapat vitamin D sama minum black moss kita memang beli gitu kan. Oke, kemudian kalau gue di dalam hal ini gue sih yang parah ya gitu kan. Satu, katanya sperma gue kurang, bukan kurang sih, minimalnya 15 juta, gue cuma 17, hampir minta ke 15, dokter Tiara nggak mau, jadi gue disuruh cek lagi. Terus kemudian gue disuruh cek testosteron, sama disuruh cek satu lagi gitu ya, tapi di cek satu lagi tuh apa gue nggak tahu, di akhirnya dicoret sama dia, karena setelah dia buku tangan gue dan pijat-pijat gitu, akhirnya itu dicoret. Jadi gue cuma disuruh tes hormon testosteron gue, disarankan jam maksimal sampai dengan jam 10 pagi. Kalau misalnya siang-siang nggak, jangan gitu kan. Minimal jam maksimal itu jam 10 pagi, berarti gue harus ke lab sekitar jam 8 gitu. Itu tapi itu nanti, itu cerita nanti, karena gue belum gue lakuin. Oke gitu. Setelah itu dokter Teren nggak ada ngomong apa-apa ya. Oh, dia bilang gini, tangkinya besar, tangkinya ada gitu kan, tangki itu dalam arti itu buah gitu. Tangkinya itu besar, tapi kenapa yang keluar kecil, takutnya cairan sperma itu keluar bersama dengan kencing. Nah itu yang perlu dicek gitu kan. Kalau memang misalnya sudah cek sperma lagi, testosteron lagi, testosteron sudah selesai, cek sperma ternyata hasilnya cukup bagus, artinya gue nggak usah ngecek yang air seni gitu kan, jadi cukup di situ aja. Pokoknya dia bilang selama belum ada pembuahan PR kita masih banyak. Dia bilang gitu. Jadi ya memang dokter Tia ini terkenal sama tegas sih ya, dia ngomong tuk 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 tuk, tuk gitu kan ya enak gitu. Cuma setelah itu gitu kan, udah dia ngomong apa gue nggak buyar gitu, gue bener-bener gue nggak gitu. Udah ya gitu sih. Gue ngecek waktu itu tanggal berapa ya, pokoknya sekarang tanggal 23 tuh gue ngecek kemarin itu tanggal 16 Januari. Yang mudah-mudahan sih bisa berhasil dengan normal gitu. Oh iya, sama dokter Thomas sih suruh beli tes. Jadi pada saat udah apa namanya, apa sih namanya, masa subur, udah mendekati masa subur, coba apa pakai tes. Pada saat sudah dari usia 2, silakan untuk berhubungan, dia bilang gitu kan. Dia bilang itu ternyata penting juga ya untuk mengetahui apa namanya, beli tes itu penting untuk mengetahui masa subur gitu kan. Karena selama ini kan masa subur kita cuma lebak doang kan, main tanggal doang gitu. Tes ini ternyata gue belum praktek, tapi ntar coba ya, mudah-mudahan sih berhasil gitu kan. Sampai sini dulu sih program gue yang ketiga, episode pertama di Rumah Sakit Bocah Indonesia. Bismillah, semoga berhasil. Ya pilihannya kalau nggak berhasil secara alami mungkin antara insim atau itatum, tapi ya semoga bisa alami. Untuk insim udah, amin. Oke, untuk video kedua semuanya, bapak-bapak, ibu-ibu,